Widih, widih, widih. Lihat teman-teman. Sepertinya kakak menemukan mainan. Wih. Sepertinya ini mainan berlumpur ya. Widih. Banyak sekali mainannya. Ayo kita bersihkan, ada mainan apa aja teman-teman. Wow. Kita bersihkan yang ini dulu teman-teman. Apa ya? Apa ya? Widih, widih, widih. Lihat teman-teman. Sepertinya ini mainan mobil balap teman-teman. Wih, keren sekali ya. Mantap. Wow, kita bersihkan yang ini dulu teman-teman. Wih, sepertinya berlumpur sekali ya. Apa ya? Jumbo. Jumbo. Wah, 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 wow. Lihat teman-teman. Ternyata ini mobil pemadam kebakaran teman-teman. Salah. Ini truk tangki Pertamina teman-teman. Kakak hampir aja salah ya. Ngeri. Ngeri. Wow. Apa ini ya? Sepertinya sekali teman-teman. Ini harus dipotong teman-teman. Kalau enggak ini karena mainannya gede sekali nih. Wow, lihat teman-teman. Wow, baru ini truk pemadam kebakaran teman-teman. Wih, keren sekali ya karena ada monyongnya ini. Wow, mantap. Wow, apa ini ya? Jumbo. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Ternyata ini mobil Tayo teman-teman. Mempermalukan diriku sendiri dengan meniru Tayo. Ini bukan sesuatu yang menyenangkan. Widih, keren. Warna biru ya. Kita taruh sana yang warna bersih teman-teman. Wih, apa ya? Wow. Lihat teman-teman. Ternyata ini apa ya? Wow, truk molen teman-teman. Teman-teman, iya, ini truk molen. Keren. Wih, apa ya? Widih. Lihat teman-teman. Ternyata ini tank baja teman-teman. Wih, keren. Wih. Wow. Lihat teman-teman. Ternyata ini traktor bajak sawah teman-teman. Wih, keren sekali ya. Ada traktor bajak sawah. Wow. Apa ya? Kayaknya motor trail kayaknya. Oh iya benar teman-teman. Karena kakak sudah tahu ini. Ini motor trail teman-teman. Wow, keren. Wih. Apa ya? Wih. Lihat teman-teman. Ternyata ini harimau teman-teman. Wow, keren sekali ya. Harimau. Wih. Apa ya? Jumbo. Kakak tahu sebenarnya ini. Widih. Lihat teman-teman. Ternyata ini hewan sapi teman-teman. Wih, sepertinya ini mainannya udah habis teman-teman, udah cuci semua. Wow, keren sekali ya. Wih, di sana ada kakak, itu mau ngapain itu kakak? Wih. Oke teman-teman, terima kasih ya. Jangan lupa subscribe.